الحمد لله الذي أمرنا بالاتحاد والوفاق ونهانا عن الشقاق والنفاق ونستغفره ونتوب إليه من سوء الأفعال والأخلاق ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المحسن الرحيم الخلاق ونشهد أن سيدنا ومولانا حبيبنا محمدا عبده ورسوله المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق على الإطلاق وعلى آله وأصحابه الفائزين بنصر الأمة في الآفاق صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم التلاق. أما بعد ويا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tak henti-hentinya kita mengucapkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia-Nya sehingga saat ini kita masih diberikan kesempatan untuk dapat berkumpul guna mengerjakan salah satu dari perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang agung, yakni salat Jumat secara berjamaah. Salawat dan salam semoga senantiasa terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, para sahabat beliau yang menjadi pelita hidayah bagi seluruh umat manusia. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, melalui mimbar mulia ini khatib ingin berpesan baik kepada diri khatib secara pribadi maupun kepada seluruh jamaah agar senantiasa berusaha meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dengan sebenar-benarnya takwa, yakni dengan menjalankan seluruh perintah-perintah Allah dan menjauhi seluruh larangan-larangannya. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tak terasa saat ini kita telah berada di hari yang terakhir di bulan Ramadan. Belum lama terngiang-ngiang di dalam telinga kita ucapan selamat menunaikan ibadah puasa. Namun hadirin mulia, saat ini Ramadan pun akan meninggalkan kita semua. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika telah berlalu bulan Ramadan, maka akan berlaku pula dua perasaan yang umumnya akan terasa kepada orang-orang yang berpuasa dengan bersungguh-sungguh di bulan Ramadan. Yang pertama, perasaan senang gembira karena sebentar lagi kita akan berhari raya. Kita akan menunaikan hari mulia, hari kemenangan, hari yang fitri. Perasaan yang kedua adalah perasaan sedih karena hari yang mulia Ramadan telah berlalu, sedangkan amal-amal kita masih banyak kekurangannya. Sedih karena ketika berpuasa kita belum bersungguh-sungguh berpuasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita masih berpuasa hanya menahan lapar dan dahaga saja, tetapi masih belum kuat untuk menahan hawa nafsu dan godaan-godaan yang lainnya. Sedih hadirin mulia karena kita belum sholat dengan sungguh-sungguh. Kita masih sholat dengan terburu-buru. Kita masih sholat belum khusyuk dan khudu', belum betul-betul menghadirkan hati kita di dalam sholat. Sedih hadirin mulia karena ketika bulan Ramadan kita belum sungguh-sungguh bermunajat dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala.
Padahal Ramadan adalah bulan dikabulkannya doa-doa. Waktu-waktu yang begitu banyak mustajabnya. Sedih hadirin mulia, karena kita mungkin masih banyak yang belum hatam Al-Quran, ataupun mungkin kita sudah hatam Al-Quran, tetapi kita belum betul-betul meluangkan waktu kita untuk mentadabburi setiap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang penuh makna dan hikmah. Hadirin mulia, di dalam kekurangan-kekurangan kita dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ada satu pengharapan yang kita bisa harapkan dari Allah Subhanahu wa taala dari kekurangan amal-amalan kita, yaitu maghfirah atau ampunannya Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala, maka akan diampuni baginya dosa-dosanya. Hadirin mulia, maghfirah yang kita harapkan dari Allah Subhanahu wa taala atas kekurangan amal-amal kita. Bukankah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang dia salat dengan sungguh-sungguh dengan penuh keimanan dan mengharapkan pahala di bulan Ramadan, maka akan diampuni pula kesalahan-kesalahannya yang telah lalu. Hadirin mulia, begitu juga ciri khas seorang hamba yang betul-betul mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak bangga dengan amalan-amalannya. Allah Subhanahu wa taala memuji mereka, kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Mereka sedikit sekali tidur pada malam hari. Mereka habiskan bermunajat, mereka menghabiskan untuk bertahajud, membaca Al-Quran, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Dan ketika waktu sahur menjelang subuh, mereka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ketaatan yang begitu sungguh-sungguh, hamba-hamba yang spesial, hamba-hamba yang khususnya Allah Subhanahu wa taala, mereka masih banyak merasa kekurangan sehingga mereka beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita setiap selesai salat untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala? Mengapa kita beristighfar yang mulia? Karena masih banyak kekurangan-kekurangan kita, masih belum sempurna ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala, suatu ketika Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha melihat Rasulullah SAW begitu bergembira, maka Sayyidah Aisyah merasakan ini adalah momen yang tepat untuk meminta doa dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidah Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, udah Allah ali." Ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah untukku. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma fir li Aisyah ma taqaddamat min dhanbiha wa ma ta'akhkharat. Ya Allah, ampunilah kesalahan-kesalahan Aisyah yang telah lalu maupun akan datang. Wa ma astarrat wa ma alanat. Dosa-dosanya, kesalahan-kesalahannya Aisyah yang tersembunyi maupun terang-terangan. Mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdoa seperti itu, hadirin mulia, Sayyidah Aisyah begitu bergembira sehingga wajah beliau tersandarkan kepada pangkuan beliau, saking gembiranya. Maka Rasulullah SAW bersabda, "Ya Aisyah, senangkah engkau dengan doaku tersebut?" Maka Sayyidah Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, mengapa saya tidak bergembira? Sedangkan yang mendoakan saya adalah hamba yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala." Maka Rasulullah SAW mengatakan, "Wahai Aisyah, ketahuilah itu doa yang sering aku panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk umatku di dalam salat." Hari ini mulia, begitu pentingnya maghfirah Allah Subhanahu wa taala di dalam setiap amal-amal kita yang begitu kurang. Begitu juga hari mulia ketika Aisyah radhiyallahu anha mengatakan kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, ketika kita mendapati malam Lailatul Qadar, apakah sebaiknya yang perlu kita baca?" Maka Rasulullah SAW bersabda, "Quli Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anni." Katakanlah wahai Aisyah, Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa. Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf, Engkau cinta dengan memaafkan, maka maafkanlah aku.
Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah yang penting kita cari di bulan Ramadan, maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Karena melihat di dalam amal-amal kita masih banyak kekurangan-kekurangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amalan-amalan kita, mengampuni seluruh kesalahan-kesalahan kita. Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan menjadikan kita hamba-hamba yang istiqomah hingga akhir hayat. Ja'alana Allah wa iyyakum minal faizin al-aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al-muqinin al-mukhlasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Wa qur rabbi ighfir warham anta khairur rahimin. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم وقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين، وارحمنا معهم بعفوك وكرامك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم يا رب البيت العتيق عاتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب ذرياتنا من النار يا ذا الجود والكرم والفضل والمن والعطاء والإحسان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير ما زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم
la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullahal 'azim yadhkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar. Aqimus shalah.